Qimussimik alapernaarsuisartut Siriusikkormiut qimusseqatigiittartuisi pingajui upernaariartulernerani angalanissaminnut nunatta avannaarpiarsuani avannarpasinnerpaamiit aallassallutik piareerluinnangajalerput. Pilersaarutaaserlu naapertorlugu aasaru juunimi Dannebrogimut apuutissallutik. Qimusseqatigiit siulliit Hallandimut nunap eqqissisimatitaasup killerpiaanut tallimanngormat timmisartuunneqarsimalerput. Malitsigisaanik qimusseqatigiit arlaat marluk aallarfimmut apuutissapput. Siusinnerusukkullu qimusseqatigiit allat marluk qimusserlutik Tunup sineriaa angallavigilereerpaat. Qimussimik alapernaarsuisartut Siriusikkormiut qimussit tallimat ataatsit marlunnik inuttaqartartut nalinginnaasumik alapernaarsuillutik upernaakkut aallartarput. Ukiakkullu nuna alapernaarsuassaq annikinnerusoq angallavigisarlugu. Qimussimik alapernaarsuinerup siunertaa pingaarneq tassaavoq naalagaaffeqatigiinnerup aqqani pisussaaffiup aallunneqarnissaa. Tamatuma saniatigut nunamik alapernaarsuineq taamatullu uumasunik kisitsineq. Siriusimi qimussertartut tallimat qimussimik angalagaata tamatigut ataaseq Dannebrogimiiginnartarpoq. Taassumalu suliassaat pingaarnerit ilagaat qimussimik angalasut raatiukkut attavigiuarnissaat. Dannebrogimiippugut, avannarpasissuseq 74 gradimiilluta. Siriusip alapernaarsuisuisa qimussit arfiniliusut najortagaanni. Qimussini arfiniliusuni ataatsit kisimik maaniipput. Vi er det slædehold, som Qimussini taakkunani Dannebrogimi uagut kinguleruppugut. Allallu qimussit tallimat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tamatigut raatiuaqqakkut attavigineqartarput. Taler altid om, hvor deres position, altså hvor de ligger henne, og Sumiinnerat aqqutissartillu malinnerat eqqartortarparput. Taava aamma qanigisaminnit ilaquttaminnillu mailikkut allagarsiisimatillugit atuffattarpagut. Pårørende eller familie derhjemme har sendt dem en mail. Raatiukkut ullormut attaveqartarneq Siriusikkormiut isertuutikujuppaat. Taamaattoq ullormut pisartuni pingaarnersanut ilaasoq isertuutinngilluinnarpaat. Ullormi tamaat pinngortitami peqqarniitsumi akiuussimatilluni kaammattorneqalaarnissaq pisariaqartarpoq. Et lille sjovt indslag eller to, som Quianalaartunik aliikkutaasinnaasaannik ilanngussilaarniartarpugut. Ullormummi ataasiarluta attaveqartarnerput taakkununnga pingaartorsiutaasaqaaq. Der er det lidt dagens højdepunkt for dem. Attaveqartarnerli nuannisarnerinnarmut atorneqartanngilaq. Arlaannik ajortumik pisoqartillugu Dannebrogimiittut kisimik ikiuussinnaapput. Så prøver vi at danne os et overblik. Qanoq pisoqarnera paasiniartarparput. Uangami Siriusikkunni aqutsisutut iliuuseqartoqarnissaa akisussaaffigaara. Soorlu arlaat aaneqassanersoq imaluunniit nakorsamik pisariaqartitsinersoq. Kontakt til en læge. Ullulli amerlanerpaartaat annikitsuinnarnik ajornartorsiuteqarfiusarput. Ajornartorsiutit Siriusikkormiut namminneq aaqqassinnaasaat. Ullanik oqaloqateqalaartarneq iluaqutaavittaqaaq. Alle slædeholdene er på radio. Piffissami tassanerpiaq qimussit alapernaarsuisut tamarmik imminnut attaveqarfigisinnaasarput. Taamaalillutik aamma allat qanoq ingerlanerit paasiniaaffigisinnaasarpaat, taamaattumik attaveqartarneq isumaqaqaaq.